Dobro. Evo ga, lijepi moj, ti meni to sve razvali, jebi ga. Mi moramo to sve lijepo snimiti, registrirati. Ajmo mi gore konja. Sad kad sam malo jebe mi majku i tek preduša. Vidiš ti, ovaj je pomjerio. Traži. Miš se čuo dole. Ajde, traži. Vidite kako to garevi. Njemu pomoć. Tako smo neki dan. Jučer, kako neki dan. Garevi, ajmo, garevi, ajmo u lov. Vidite kako on njuše ima, on njemu prekrasan. Tako, vidite kako mi imamo veselja. Jesi našao? Ha? Traži. Oni se tu zavuku pa jedu zub. Vidite. Evo ga dole, garevi, evo ga dole. Evo ga, garevi, ufatio sam ga. Nećeš me ugristi, kao dijete me ugriza. Evo ja tebe centrirati, ali drugačije. Garevi, vidiš ti je odu, ja sam ga, garevi, vidi. Ne, garevi. To ću maći. Ti si sit, znaš, ne. To sam ja ulovio, jebute. Nemoj ti traži tamo. Tako, evo ga. Ja sam njega povukao, kad je on htio mene ugristi, ja sam ga utio za glavu. Eto ga, garevi, vidiš. Ha? Čiči, jebala ću u majku, ti si meni pomogao, hvala lijepa i sad ćeš ti dobiti nagradicu, evo ga, tebi će ovo, a ovo će Mikiju. Daćemo Suliju, a Suli je on, jebi ga. Hej, Suli, evo, znaš šta ima novo? Evo, našli smo, uhvatio sam ja i garevi, vidiš? Ha? Ili da ti danem tu, ha? I evo ga ti. Aha.